Muy buenas noches, seguidores de las redes sociales. Nos encontramos aquí en el Parque de la Colonia Osito, Siglo XXI, donde osito, vecinos nos acaban hace unos momentos de reportar peludito, peludito, sonidos de peludito. diversas detonaciones. Nos trasladamos aquí hasta el lugar donde los vecinos reportan que se han estado escuchando diversas detonaciones. Y sí, efectivamente, como acabamos de comprobar, ¿saben qué? Sí, hay, espérame tantito, ¿no? Hey, güey, ¿qué? ¿No hay chance para uno más o qué? Sí, ¿Sabes qué? Córtale la transmisión. Sí, son detonaciones